Manatak kuku paling bagus, satu, hari Jumat, dua, hari Kamis, tiga, hari Senin. Itu paling bagus manatak-natak kuku. Bila manatak kuku hari Salasa, insya Allah panggaringan. Jadi bila handak panggaringan, silahkan amalakan natak kuku hari Salasa. Amalakan ja. Mun ulun pian natak kuku hari Salasa atau bagunting rambut hari Salasa, kada lawas ulun garing tu. Ulun pasti kaya itu. Dan itu memang disebutkan oleh ulama-ulama kita di dalam kitab. Jadi hari Salasa tu jangan batatak-tatak. Jangan. Ada lagi rasanya ulun membaca tu napa yo? Kurang, mengurangi berkat ja ada. Rasanya hari Ahad lah. Manatak kuku hari Ahad itu mengurangi berkat. Nah, maka kebiasaan banar tu manataki kuku anak hari Ahad. Inya parai sakulah guru ai ja, jadi nyaman natak. Hari Sanayan gin inya bulik sakulah, napa kada sawat kah? Saurang kada bisa nyawatakan. Diitihi batatak-tatak tu hari Senin, hari Kamis, atau hari Jumat. Bila pian handak lakas sugih, amalannya manatak kuku hari Kamis. Supaya tabuat kadua-duanya, Kamis dapat, Jumat dapat. Pabila nyaman natak kukunya? Kamarian Kamis, imbah asar. Padilat Kamis dapat, padilat Jumat sudah masuk. Itu. Nah, pengecualian sebuting. Pengecualian sebuting. Dua pengecualian. Pertama, kada bagaduh manatak kuku itu pabila-pabila atau memotong rambut itu hari apapun boleh kalau kita sedang memakai, sedang apa namanya, berada di tanah suci ketika kita melaksanakan ibadah umroh atau ibadah haji. Yang kesembilan, balalambat. Ar-ruju', kembali atau bulik, minas suq, dari pasar. Kaluar masigit baancap, di pasar badiam urang ngini. Lawas badiam di pasar, padahal tutukaran dada lagi, cuma katuju. Ngatakanlah pasar tu tempatnya setan. Pasar itu tempatnya setan. Semuaan ada di pasar. Orang cari kesempatan dalam kesempitan ada di pasar. Bila orang bakajal, inya bahahar. Ada di pasar. Orang badusta ada di pasar. Orang manipu ada di pasar. Penjual nang jujur ada di pasar, penjual nang culas ada di pasar. Orang bakalahi bisa di pasar. Macam-macam ada. Makanya pasar itu tempatnya setan. Jangan balalawas di pasar. Kalau memang tutukaran sudah habis, bulik lakasi. Ada ni kada balalambat diam di pasar. Itu jar sidin menyebabkan panyialan. Beda halnya dengan pedagang, inya dasar badagang. Maksudnya ini pembeli lah, pembeli. 10. An-naumu ba'da salati subhi, guring imbah sembahyang subuh. Ini paling nyaman deh digawi ini bulan puasa. Pokoknya imbah tuntung salam bunyi handak guringan aja lagi gawian. Boleh handak guring, tapi matahari sudah terbit. Boleh ai guring. Amunnya imbah sembahyang subuh langsung guring, nah ini menyebabkan kefakiran, menyebabkan fakir. Sebahagian penelitian dari dokter menyebutkan guring imbah sembahyang subuh itu memicu diabetes naik. Jadi orang nang asalnya darahnya itu normal-normal haja, tapi karancakan guring imbah sembahyang subuh, bisa kena penyakit diabetes atau kencing manis. Hati-hati tak. Dan guring imbah sembahyang subuh memicu penyakit jantung. Memicu itu. Orang imbah sembahyang subuh tuh disuruh bergerak. Nah, disuruh bergerak. Ada aktivitas. Makanya Tuhan tuh memerintahkan bila kita bangun sembahyang. Sembahyang tuh awak kita bergerak. Habis itu jangan kita bawa guring karena jantung ini perlu terapi. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته وأتباعه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. أشياء تورث الفقر. أشياء, beberapa perkara. تورث الفقر, yang menyebabkan kefakiran. Jadi malam hari ini pembicaraan kita membicarakan masalah penyebab pakir, penyebab hidup sial. Nah, ini dibicarakan oleh sidin. Satu, ترك ما يخرج من أظافر في البيت بعد التقليم. ترك, meninggalkan, ما يخرج, apa-apa yang ia keluarkan, من أظافر, daripada kuku-kuku, في البيت, di dalam rumah, بعد التقليم, sesudah dipotong. Bahasa kita, manatak kuku, tapi tatakan kuku tadi diandak di dalam rumah. Itu menyebabkan hidup sial. Itu menyebabkan hidup pakir, kada panduitan. Nah, jadi bilanya manatak kuku, habis dah kita manatak, kuburakan kukunya di bawah tanah. Atau kita buang haja kada apa-apa ai. Yang penting dikaluarakan pada rumah. Tatakan kuku tadi. Manatak kuku paling bagus, satu, hari Jumat. Dua, hari Kamis. Tiga, hari Senin. Itu paling bagus manatak-natak kuku. Bila manatak kuku hari Salasa, insya Allah panggaringan. Jadi bila handak panggaringan, silahkan amalakan natak kuku hari Salasa. Amalakan ja. Mun ulun pian natak kuku hari Salasa atau bagunting rambut hari Salasa, kada lawas ulun garing tuh. Ulun pasti kaya itu. Dan itu memang disebutkan oleh ulama-ulama kita di dalam kitab. Jadi hari Salasa tuh jangan batatak-tatak. Jangan. Ada lagi rasanya ulun membaca tuh, napa yo? Kurang, mengurangi berkat ja ada. Rasanya hari Ahad lah. Manatak kuku hari Ahad itu mengurangi berkat. Nah, maka kebiasaan banar tuh manataki kuku anak hari Ahad. Inya parai sakulah guru ai ja, jadi nyaman natak. Hari Sanayan gin inya bulik sakulah, napa kada sawat kah? Saurang kada bisa nyawatakan. Diitihi batatak-tatak tuh hari Senin, hari Kamis, atau hari Jumat. Bila pian handak lakas sugih, amalannya manatak kuku hari Kamis. Supaya tabuat kadua-duanya, Kamis dapat, Jumat dapat. Pabila nyaman natak kukunya? Kamarian Kamis, imbah asar. Padilat Kamis dapat, padilat Jumat sudah masuk. Itu. Nah, pengecualian sebuting. Pengecualian sebuting. Dua pengecualian. Pertama, kada bagaduh manatak kuku itu pabila-pabila atau memotong rambut itu hari apapun boleh kalau kita sedang memakai, sedang, apa namanya, berada di tanah suci ketika kita melaksanakan ibadah umroh atau ibadah haji. Sunat sebelum kita maambil miqat, babarasih-barasih. Barasihi kuku, ditatak-tatak, itu kan sunat sebelum maambil miqat. Kaina bila kita batahallul, hari apakah? Ngarannya kita umroh hari Salasa, mau kada mau natak rambut hari Salasa. Nah, itu pengecualian. Nah, itu kada apa-apa. Kada apa-apa. Yang kedua, pengecualian ada di dalam kitab Busyral Karim disebutkan bahwa siapa nang maamalkan bagundul 40 kali arba, niscaya faqih orang tersebut. Faqih itu artinya paham masalah agama, paham bujur. Dan ini tidak terbatas kepada anak-anak, nang tuha gin kawa. 40 arba bagundulnya. Imbah tuntung 40 tu, kada apa-apa ai, ampih ai lagi. Kena bagunting-gunting dudinya hari Senin, hari Kamis, atau hari Jumat. Pengecualian itu aja pang. Karena ada ulama menulis itu di dalam kitab, siapa kawa bagundul 40 arba, Allah jadikan inya faqih, paham masalah agama. Lakian lah, binian jangan bagundul. Dan ini mujarrab. Kenapa ulama tadi menulis ini? Mujarrab sekalinya. Mujarrab. Ulun ada bisi guru. Bahari sidin lagi sekolah di Jawa. Waktu sekolah di Dalwa, sidin begundul 40 kali arba. Gundulnya ni gundul mining lah, gundul mining. Tuyul dan Bakyul. Di waktu di Dalwa, sidin 40 kali arba begundul. Imbah itu lalu sidin sekolah pulang ke Darun Nasyiin, Lawang, di tempatnya Ustadz Muhammad bin Husin Ba'abud. Waktu itu diasuh oleh anak sidin, Ustadz Ali bin Muhammad bin Husin Ba'abud. Di Pondok Lawang, sidin begundul pulang 40 arba. Setiap kali jar sidin aku tuntung begundul, kudatangi Ustadz Ali ta. Ustadz Ali Ba'abud nih. Ustadz nih Habib bulah, jangan di ustadz orang biasa, Ba'abud nih Habib. Cuma orang di Jawa tu bila menyambat Habib alim tu ustadz. Ustadz Habib Taufik tu bin Abdul Qadir Segaf, Ustadz Taufik bin Abdul Qadir Segaf. Habaib itu mun sudah begelar ustadz, itu alim banar berarti. Ya itu. Ada wadah kita nih guru biasa gin ustadz lah. Nah, dari sana kada orang habaib tu bila mau orang nyambat ustadz berarti alim banar. Jadi sidin bilanya tuntung begundul hari Arba, baparak lawan Ustadz Ali. Ustadz, barokah Ustadz. Diparaki Ustadz Ali, nah dijapai oleh Ustadz Ali. Didoakan di kepala nang begundul tadi. Nah, kayak itu. Hasilnya pang dasar alim sidin. Pintar, alim banar. Masya Allah, beisi majelis gonol, berwibawa orangnya. Nah, itu tuh barakat maamalakan begundul 40 arba. Jadi mun handak pasti anak kita tuh taamalakan begundul tuh, ya nah mulai lagi bayi itu nah digunduli, bila arba gundul kapalanya, kena bila arba gundul, baitung sampai 40. Sampai 44. Nang harat lagi itu ada ai, bila tuntung pian menggundul, kaluarakan sedekah, itu harat lagi. Harat lagi itu. Tuntung gundul kapala anak nih, kikira ukurannya berapa duit pacang dibagi-bagi. Kena gundul arba, babagi duit pulang. Oh, bagus banar itu. Niatakan, ya Allah, mudahan artinya barakat digundul, barakat sadakah ini, anak ulun nih jadi ngini, jadi ngini, jadi ngini, jadi ngini, jadi ngini, jadi ngini. Itu didoakan anak tuh. Baik mulai lagi halus manampanya daripada hudah tuha lapah manampa urang tuha. Lapah. Salah satu cara membaikakan urang nang sudah kada baik itu dengan cara dikirimi tahlil dan doa haul. Jadi ulun ada bisi paguruan, majelisnya dihadiri puluhan ribu orang. Di antara doa haul nang dibaca sidin, ngaran-ngarannya kada barataan urang mati. Ternyata banyak nang hidup nang ditahlilakan tadi. Banyak orang hidup. Jadi batakun ai. Itu perasaan jurang ngaran nintu kaya si anu, bujur ai jar sidin. Kanapa urangnya masih hidup maka ditahlilakan? Nah, jawabannya napa? Itu jar sidin, anaknya tu kana narkoba, sabu-sabu, bis tu katuju mauntal kacubung, mabok nih. Ada nang katuju manjablay. Nah, itu ditahlilakan. Karena sifatnya tahlil itu lawan doa arwah itu untuk membaguskan keadaan arwah nang dikirimi. Coba orang mati itu dikirimi, bahagia kalo inya. Baik keadaannya. Demikian pula orang jahat, orang nakal kalakuannya, dikirimi bacaan-bacaan nang baik, maka arwahnya tu akan menjadi baik. Itu lalu inya kada tapi macal lagi. Itu nah, ditahlilakan. Nah, jadi diumumakan setengah bulan nang akan datang, kalau ada anak-anak pian nang macal-macal, kumpul haja ngarannya, tulisi ha sini. Jadi kena guru bacaakan sumaila arwah, sumaila arwah anu fulan. Mak, jarnya anak mendengar, mak, aku masih hidup, mak ai. Dah tahu ai jar umanya, tiwas manjablay saban malam. Nah, laki pina macal, tahlilakan. Bini pina wani wan laki, tahlilakan. Ya, artinya khususon ila arwahi fulan, fulan, fulan. Haramnya situ takajut dengan ngarannya. Nah, kaya itulah. Jadi kita nang bausaha kaya itu nah. Kita bausaha membagusakan mulai lagi halus. Dah, kembali ke kitab. Jadi bila tuntung manatak kuku nih, maka hasil tatakan-tatakan itu tadi harus dikaluarakan pada rumah. Jangan diandak di dalam rumah. Nomor 2. Tarku nasijil ankabuti wa adamu izalatihi. Tarku, meninggalkan atau membiarkan, nasijil ankabut, sarang laba-laba, wa adamu izalatihi, dan ketiadaan menghilangkannya. Maksudnya, banang lawa, gandang lawa di rumah dibiarkan tetap ada di rumah, itu maulah sial. Jadi bila melihat gandang lawa, nah, diawir-awir pakai sasapu. Ngerti lah kok diawir-awir. Nah, maawir-awir kaya itu nah. Nah, nukar sasapu nang panjang-panjang tu nah. Banyak tu bila lalu ke Hulu Sungai di Barikin tu banyak orang jualan. Nang bajualan sasapu haduk tu. Banyak nah tu gasan nyapui sarang laba-laba. Karena bila rumah kita banyak sarang laba-laba, itu menyebabkan duit kada mau masuk ke rumah. Panyialan. Panyialan. Nah, makanya kan bibinian tu disuruh di rumah tu, jar orang tuha bahari, bisa maratap ja di rumah jar. Maratap tu maksudnya kada mataan. Mun urang mataan tu lah, anu, salang disuruh tu mataan ngarannya jar urang tuha. Mataan jar. Maksudnya tu kada peka, kada paham. Amun bibinian tu nang paham, gawian kadada jua, laki bagawi jua, anak sakulahan jua. Jaka tu gandang lawa diawir-awir, nyata barasih. Itu urang peka. Ading ini kada salang disuruh. Umanya, uma banyaknya gandang lawa, kada sawat kam barasihi. Ya am tu aku ni kuler. Kuler aja mau HP haja diudak. Nyata ai kuler. Nah, bibinian ai bisa-bisa toh barasihi rumah saurang. Ulun ada bisi sapupu. Sapupu ulun tu rumahnya gonol. Rasanya ulin sabukuan rumahnya tu. Panjang 20 kah rumahnya. Gonol, kawa main bula dalam rumah. Inya ni orangnya katuju babarasih. Sabulan sakali baubah keadaan susunan lamari di rumah ta. Rajinan, baangkat-angkat tu rajinan banar. Rajinan banar. Sapupu sakali wan ulun. Jadi bila ulun naik ka rumahnya, boh jurang, semalam sini andakan yang ini. Dah ku alih ja. Dulak ja aku malihat, bagus ja ulun nang kaitu. Bagus. Artinya bila inya baangkat otomatis babarasih. Habis ai gandang lawa di balakang lamari barasihinya, samuaan barasihinya. Lawan urang nang kaitu tu kada dulak diam dalam rumah. Karena situasi kondisi tu baubah-ubah pemandangannya. Jadi kada dulak, bisa inya tu mencari suasana. Kan bagus kaitu. Ada kita kada, mulai nukar sampai mati, situ lamari baandak. Kaitu pang. Ya am tu ngaran pangulir pang leh. Nyata ai guru ai ja kada dialih-alih lamari, kamana jua maalih, nang rumah nang salumbah tikar ha. Nah, kamana jua maalih. Situ kalambu, situ kamar mandi, situ makanan. Kan kamana aja sidin maalih. Adanya rumah ganal pang, Cil ai. Rumahnya ganal, jadi lamari itu diputar-putarnya, dialih-alihnya. Ada ulun bisi sapupu cangkalan banar. Cangkal banar. Sama ulun kaitu jua, ulun katuju baalih-alih posisi di rumah ta. Bilanya asa hati kada nyaman, tu ulun pindahi. Foto misalnya, foto-foto tu bapasang. Hati asa kada nyaman, ulun pindah susunannya, rubah jadi kaini. Hakun ja awak nang tapaluh liir saharian. Pak naik ka tangga, naik tangga, turun tangga, hakun aja. Kaitu bahari, wahini dah sawat lagi. Sibuk maajar, jadi dah sawat lagi nang basusun-susun nang kaitu tah. Munnya ulun, ulun kada baparagah pang. Ulun dasar parapian pang urangnya. Basusun-susun tu pian anak buah ulun suruh nyusuni, gini nyusun kitab. Ulun sangiti, kada rapi jar ulun. Basa, babak basa. Basa. Nah, buhan ikam angkatakan ja, aku bisa nyusuni. Kaitu ulun kada nyaman malihat bilanya kada rapi itu kada nyaman. Nah, jadi kitab tu ampun ulun rapi basusun dalam lamari kaitu. Anu pirut sedikit ja gin, anu kada nyaman hati. Itu dasar mulai lagi halus pang dididik mama kaitu nah. Mama urangnya parapian pang. Jadi anakku kurang tambah ai. Di kalambu tu gin ulun sangit bila andakannya luput. Bantal tapahurup sariki ulun. Ni andakannya sini, dah bulih di sini. Oh itu. Tapi kami dua laki bini sama pang pada pambarasih. Jadi rasuk haja tangkurannya kaitu nah. Nya ada nang kada rasuk, tahu bahambur nya laki, amuk nya bini. Ada urang kaitu rajin, ada jua nya bini nang pambarangan ada jua. Nya bini ni imbah makan tuyuk piring, imbah makan tuyuk piring, imbah makan tuyuk piring, habis piring di lamari hanyar babasuh. Ada binian kaitu. Ada banar. Ada banar binian nang kaitu. Tu mun laki pambarasih, bah tapahual tu pang. Naudzubillah min dzalik lah bisi bini nang kaitu. Nah, jadi bila ada sarang laba-laba di rumah, basmi, buang, bersihi pada rumah kita. Tiga, harqu qisyrits tsaumi wa qisyril basali. Harqu membakar, qisyrits tsaum kulit bawang putih, Saum tu bawang putih lah. Ya lah, Sar. Saum tu bawang putih lah. Basal bawang habang, kaya itu kah? Tapahurup kah aku? Asa ingat asa kada nah. Barang ai, nang penting bawang. Aku kada ingat kaya apa. Kada tabuka kamus nah, kadada tabawa kamus di mobil tadi. Membakar kulit bawang putih, wa qisyril basal, dan kulit bawang habang. Manyalukut kulit bawang, itu haja sudah. Membakar kulit bawang itu menyebabkan duit bejauh. Duit dah handak baparak. Bau. Coba bayangkan kulit bawang tu dibakar, kaya apa baunya? Manyangat ka hidung. Kasian urang. Jadi bubuhan pambawangan nih, dangarakan talinga. Bubuhan pambawangan. Bos bawang atau nang maambil upah, apa ngarannya, manyiangi kulit bawang atau memberesihi. Jangan dibakar kulitnya. Dimapa? Andak haja gin ka tanah. Inya menyatu kena dengan tanah, akhirnya jadi pupuk organik. Lalu kena subur tanah tu jadinya. Lain kaya plastik, mun dibuang kada hancur. Amun kulit bawang tu hancur inya. 2-3 hari hilang am hudah. Nah, itu. Jangan dibakar lah, jangan dibakar. Sian urang nang di higa babau banar. Baunya tu manyangat, manyangat. Jadi jangan dibakar, tu maulah duit bajauh. Katuju membakar kulit bawang. Yang keempat, an-naumu alal wajhi. An-naumu, tidur, alal wajhi, atas muha, atas hadapan. Maksudnya batiharap. Guring batiharap menyebabkan hidup kada parajakian. Dan guring batiharap itu adalah guringnya setan. Setan tu guring pasti batiharap. Jadi bila ada manusia nang katuju guring batiharap, berarti mirip guringnya setan. Kada mau pang baya melihat kawan batiharap, eh setan. Oh, tampilingnya banar ai pian. Guring batiharap itu menyebabkan kada parajakian. Kada parajakian hidup. Ujar arwah nini. Arwah nini nih bapander. Nini ini kan urang tuha. Urang tuha nang zaman-zaman penjajahan sudah hidup kan. Ujar nini, kakanak halus, jar nini. Kakanak bayi nang umur berapa tahun atau nang sudah mulai bisa batiharap tu umur berapa ta? Atau misalnya anak kita tu umur 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Bilanya guring pasti batiharap. Bila guring pasti batiharap. Balik. Tabangun guru ai, biar ja. Jangan dibiasakan inya guring batiharap. Ujar arwah nini bahari, ingatakan ja tuh ai. Bila kakanakan tu guring batiharap, ganalnya kina pangarasan. Ngalih dipadahi. Ingatakan ja pian. Anak pian nang mana nang katuju guring batiharap tu paling lapah dididik. Paling lapah dipadahi. Manjawab saapa. Toh, jangan laju bakandaraan. Ulun jua ha, jar. Nang mati-mati ulun jua nang mati, kada jar nini, jar. Han manjawab lo kok urang pangarasan. Napang guring batiharap tarus. Jadi pian bila malihat anak guring batiharap, balik. Jangan dibiasakan. Mun kita malihat, balik. Ya itu tuh. Kalau sudah pina ganal-ganal nang kaya ini nah, nak batiharap, sangiti. Kami lah batiharap, jantik di talinga. Ah, itu. Jangan guring batiharap. Kan kawa dipadahi sudah. Nah, halus-halus kaya ini nih. Guring batiharap maulah hidup kada parajakian. Nomor 5, al-julus alal atbah wa hiya allati yata'u alaiha. Yang kelima, duduk di muara pintu. Wa hiya allati yata'u alaiha, yaitu yang wati'a yata'u tu anu wato ja, mawato ja. Orang mawato bini ja. Dalam kitab rajin bisa kalo bila imbah wato ja harus wajib mandi wajib ja. Wata tu mun dalam kitab fikih dimaknai bajima. Tu dalam fikih. Tapi asal makna wata tu napa? Bajajak. Orang bajima tu bajajak kada? Bajajak banar. Kada bajajak di mana? Lalu nang dijajak di muhara lawang tu napa? Watun. Ngerti lah pian watun? Watun kalo. Nang tuturunannya pada lawang tu napa? Mbak di muhara lawang ada anu wawatunan. Watun, tahu lah kau watun. Orang mana pang kada tahu di watun? Aku kada tahu nah bahasa Indonesianya napa watun tu. Napa ya watun tu bahasa Indonesianya ya? Napa, Sar? Ha? Watun tu adalah bahasa Indonesianya. Dede leh watun. Ada wawatunannya di muka lawang tu kan baturun kalo hanyar baanu palatar pulang kaitu kalo bisa batingkat kaitu. Nah, baduduk di watun situ, tapi di muara lawang. Katuju banar baduduk di muhara lawang, itu mawarisi panyialan, kada parajakian. Nih, duduk di higa lawang, tuju banar. Tuju banar duduk di muhara lawang. Bahkan artinya model kaya apa? Model kaya, ini kena ada sambungannya di sini nah. Nah, nomor 6 tuh sambungannya. Al-ittika'u ala ahadiz zaujail bab. Basandar atas salah satu pasangan pintu. Basandar di lawang. Entah kaandakan lawang tu disandari nah. Apalagi salawangan buhunjur mangalangi lawang, makinnya ai panyialan. Nang nyata sialnya dulu mintuha handak lalu kada kawa. Pau tampar mintuha, bungul banget jurang ini. Duduk di muhara lawang, basandar di lawang. Nah, itu panyialan jua tuh hidup ta. Pakir pian maulah pakir. Kanyamanan lo leh kita bisa badiri di lawang rajin. Nyaman kada? Nyaman kada? Badiri di lawang. Nah, misalnya nih, nah, ini nih lawang misalnya nah. Kanyamanan kita nih, nah aja. Ini lawang misalnya nah, nah basandar di lawang nih. Ternyata ini menyebabkan kada beduit. Nah, kayak ini nih. Nyaman benar basandar di lawang. Jadi bilanya tamu datang atau apa tuh jangan basandar nang kayak itu. Baik-baik ai menerima tamu tuh, menyambutnya baik-baik. Nah, jadi jangan basandar di salah satu daripada dua pintu. Yang ketujuh, wad'ul yadi, meletakkan tangan, alal khasirati, di atas pinggang. Bahasa kita bakacak. Nah, urang bakacak pinggang tu urang kada parajakian. Nang nyata urang kada wani baparak. Siapa hakun mamaraki urang bakacak pinggang? Urang bakacak pinggang tu urang kada parajakian, rajaki dah mau baparak. Rajaki dah mau baparak. Amun ujar urang tuha pulang neh manambahi. Bila urang jar katuju maandak tangan di balakang, mahambin, mahambin tangan, mahambin tangan di balakang, mahambin, mahambin tangan di balakang nih. Satu, orang bahari nyambat, bila inya sugih mangajut, berarti bawa tuyul jar. Satu. Nang kedua, ujar, jar orang bahari. Ini dasar jadi amalan lah, dasar jadi amalan. Bila orang tuh mahir kayak ini tarus. Kena bila bajalan kayak ini, kena bila badiri gin kayak ini jua, kena bila bajalan kayak ini. Nah, tangan ini di belakang baandak itu. Itu jar orang tuha bahari ciri hati orang tuh rigat. Hati orang tuh kada pambarasih. Hati orang tuh jahat. Bisa mamikirakan orang nang kada baik. Ujar orang tuha lah. Ini lain dalam kitab. Ini nah ujar orang tuha. Amun sesekali kada apa-apa. Misal, seorang guru ketika mengontrol anak muridnya ujian, tangan guru ke belakang, itu nahap putungan. Murid nih melihat guru kayak itu sangar benar. Dia bawibawa lo, nah itu kada apa-apa saat itu. Tapi jangan jadi amalan. Ada nih jadi amalan, tangan ke belakang. Bahambin tangan belakang. Jangan dibiasakan lah. Itu orang pahatian kada baik, jar orang tuha. Orang tuha nyambat. Ulun ni mbah nu nang di kitab ulun ambil, pandiran orang tuha ulun ambil. Banyak pang kawan orang tuha. Jadi tahu kisah-kisahnya. Ulun mulai bahari kawan orang tuha. Di langgar tuh bahari, di langgar wadah kami. Nang bacaramah bahari tiap siang Salasa, mulai jam 2 sampai asar, arwah Guru Muhtar di Kalua. Baalpa sidin datang bahari. Itu nah hadir orang tuha barataan. Kai-kai semuaan. Kakanaknya ulun aja seikong. Ulun pang takapit sorangan. Jadi jar arwah Guru Muhtar bahari, siapa ja ampun cucu ngini ja. Han, berarti dada orang nakuni siapa ampun anak, dada. Nah hadir tuhek-tuhek, ya tuhek-tuhek. Tuha-tuha barataan. Tuha-tuha barataan. Kai-kai nini-nini nah hadir. Ulun kakanak lagi SD hadir. Tiap Salasa ulun kada bisa kada umpat. Nini itu pang tukang bawa. Toh, ja ka langgaran. Tulak ka langgar. Bila jauh dipayungi nini, bapayung. Tulak nini nang membawa. Ulun aja kakanak sorangan. Jadi banyak kawan orang tuha tuh banyak. Mulai lagi kakanak bakawan orang tuha. Tapi muha kada tuha lo lah. Anum aja kalau muha. Kawanan banar banyak orang tuha. Nah, jadi jangan maandak tangan di atas pinggang, bakacak pinggang, kada boleh. Panyialan tuh. Kedelapan, isra'ul khuruji minal masjidi ba'da salatil fajri. Isra' bacapat-capat. Bahasa kita badadas. Isra'u maknanya badadas. Al-khuruji kaluar, minal masjidi daripada masjid, ba'da salatil fajri imbah sembahyang subuh. Imbah sembahyang subuh baapa bacapat-capat kaluar? Itu maulah hidup pakir jua. Jadi bila imbah sembahyang subuh itu kita disuruh santai satumat. Santai satumat. Allahumma barik li ummati fi bukuriha, jar Nabi. Ya Allah, berkahilah umatku pada waktu subuhnya. Duduk dulu nah, duduk. Jangan, bah, assalamualaikum warahmatullah. Langsung turun. Jangan. Bawiridlah dulu setumat. Mbah sembahyang subuh tuh baca apa, baca apa. Setumat barang duduk. Berapa menit kah? Saparapat jam kah duduk, merenung dulu satumat kaitu. Mbah sembahyang subuh tuh. Kecuali darurat. Darurat tuh kada kawa ai. Ngarannya gin darurat. Imbah tuntung salam paksa ai turun. Karena mobil perusahaan sudah mahadang. Lambat tinggalakan urang. Atau handak tulak ke jauh, kada kawa kada tuh. Jadi imbah sembahyang subuh jangan bacapat-capat kaluar pada masigit. Itu saatnya malaikat itu babagi rajaki. Yang kesembilan, bat'ur ruju'i minas suqi. Bat'u lambat, balalambat. Ar-ruju' kembali atau bulik, minas suq dari pasar. Kaluar masigit baancap, di pasar badiam urang ngini. Lawas badiam di pasar, padahal tu tukaran dada lagi, cuma katuju. Ngatakanlah pasar tu tempatnya setan. Pasar itu tempatnya setan. Semuaan ada di pasar. Nang lalaki jadi bibini, bibini jadi lalaki ada di pasar. Buhan nang surat sabalah nih. Siang ngaran Arbain, malam Arbainah. Itu ada di pasar. Urang bapacaran ada di pasar. Orang cari kesempatan dalam kesempitan ada di pasar. Bila orang bakajal, inya bahahar. Ada di pasar. Orang badusta ada di pasar. Orang manipu ada di pasar. Penjual nang jujur ada di pasar, penjual nang culas ada di pasar. Urang bakalahi bisa di pasar. Macam-macam ada. Makanya pasar itu tempatnya setan. Jangan balalawas di pasar. Kalau memang tutukaran sudah habis, bulik lakasi. Ada ni kada balalambat diam di pasar. Itu jar sidin menyebabkan panyialan. Beda halnya dengan pedagang, inya dasar badagang. Maksudnya ini pembeli lah, pembeli. 10. An-naumu ba'da salati subhi, guring imbah sembahyang subuh. Ini paling nyaman deh digawi ini bulan puasa. Pokoknya imbah tuntung salam bunyi handak guringan aja lagi gawian. Boleh handak guring, tapi matahari sudah terbit. Boleh ai guring. Amunnya imbah sembahyang subuh langsung guring, nah ini menyebabkan kefakiran, menyebabkan fakir. Sebahagian penelitian dari dokter menyebutkan guring imbah sembahyang subuh itu memicu diabetes naik. Jadi orang nang asalnya darahnya itu normal-normal haja, tapi karancakan guring imbah sembahyang subuh, bisa kena penyakit diabetes atau kencing manis. Hati-hati tak. Dan guring imbah sembahyang subuh memicu penyakit jantung. Memicu itu. Orang imbah sembahyang subuh tuh disuruh bergerak. Nah, disuruh bergerak. Ada aktivitas. Makanya Tuhan tuh memerintahkan bila kita bangun sembahyang. Sembahyang tuh awak kita bergerak. Habis itu jangan kita bawa guring karena jantung ini perlu terapi. Terapi jantung. Harus kita bawa bergerak, basasapu kah, bajalan kah, malap lantai kah, batatapas kah, apa kah? Maaur supaya jangan guring. Nah, kaya itu. Jadi mun guring imbah sembahyang subuh kada parajakian. 11. Syira'u kisaris sailin. Membeli bekas-bekas pengemis. Membeli bekas-bekas pengemis. Termasuk bekas pengemis nih, duit pacah nang ulihan inya minta-minta kita hurupi. Kita nih tahu inya nih mengemis. Inya nih minta-minta no, minta, minta pang, kasihan, kasihan, minta, minta, minta. Apalagi pengemisnya nang manipu tuh, nang penipu tuh bah bangat lagi tuh. Mbah tuh kita singgah. Cel, cel, cel jar. Banyak lah duit pacah, Cel. 2000-an kah 1000-an. Eh, banyak kah jar urang bari. Nah, aku mahurupi nah jar. Tamasuk tuh mahurupi duit pacah urang minta-minta nyebabakan pakir. Tamasuk. Tamasuk di situ. Hidup ini jangan sampai kita membuka, jangan sampai kita membuka pintu untuk meminta-minta. Dalam hidup kita nih, jangan sampai terjadi kita meminta-minta. Karena jar Rasulullah, "Man fataha ala nafsihi baban minas su'al, fatahallahu alaihi sab'ina baban minal faqri." Siapa, ujar Nabi, nang membuka satu pintu untuk mengemis, maka Allah Ta'ala membuka untuk dirinya 70 pintu kepakiran. Artinya, bila hidup katuju batanai-tanai tangan lawan urang, maka orang ini kainanya pacang jadi orang fakir seumuran. Meminta untuk diri sendiri itu tercela. Kada baik. Beda halnya meminta gasan agama. Nah, tu kada apa-apa, itu terpuji. Masigit kada tuntung, barii. Tu rumah ulun tu kada tuntung di higa masigit. Woi, rumah ulun jar. Rumah anu, rumah kasinggahan. Nih, rumah singgah masigit nih. Tu kada tuntung. Ada ai nang kurang masih. Pagar belum tuntung. Ya lah. Tu ranjang hudah ada. Dispenser ada, kulkas belum ada, Cil ai. Tu di dalam tu kulkas belum ada, kursi santai belum ada. Belum. Kamar mandi sudah, WC sudah, tu situ nah. Tu nang mana nang baduit, tukarakan. Kan gasan kasinggahan tuan guru. Siapakah tuan gurunya? Habib kah handak istirahat? Tah, situ. Malam-malam asa tanggung, bulik ka Banjar, bulik ka mana, singgah guring sini. Nah, itu. Itu gasan agama, minta gasan agama, kada apa-apa ai. Gasan agama, kemaslahatan, kebaikan, kada apa-apa. Minta gasan pondok, minta gasan majelis, itu kada apa-apa. Itu terpuji ngarannya. Nang kada bagus itu minta untuk diri sendiri. Satumat nah, anu, minta pang aku duit. Aku ni, ya Allah, di kantong karing pada kalaras. Karing pada kalaras tu pian, bah, kada kisah lagi tu pang. Karing pada kalaras, karing sajampal pirut kada lalu baduit. Jampal, nah pirut. 12. Du'aus syarri alal walidaini wal auladi wal wulati. Du'aus syarri, berdoa kejahatan. Alal walidain, atas orang tua. Wal aulad, dan anak-anak. Wal wulati, dan pemerintah. Mendoakan kejelekan bagi orang tua itu mewarisi pakir. Mudahan abahku capat mati. Mudahan umaku lakas garing. Man sidin mati. Nah, ini menyebabkan hidup sial. Pakir. Atau si kuitan mendoakan anak nang kada baik. Mudahan si bungol ngitu jadi warik. Maka kuitan nang kaya kaini, ha? Kuitan nang kaya kaini panyialan hidupnya. Anak disumpahi, ha? Wal wulati, dan menyumpahi pemerintah. Nah, sama tuh. Pemerintah itu bilanya jelek ditagur. Jangan disambati. Ini kada disambati. Dasar bungul ja si Tambuk ngintu memimpin. Dasar bungul si Tambuk. Umai. Pemerintah disambati. Nah, ini maulah fakir, maulah panyialan. Apalagi kada ngaran urang, kada ngaran pemerintahnya. Tasinggung misalnya sidin, bah, tangkap urang. Pemerintah itu didoakan nang baik-baik. Ini nah, musim pamilihan parak sudah nah. November kena kan pamilihan kita. Ayuha, siapakah nang handak dipilih? Kada jadi masalah. Turuti hati nurani pian. Siapa artinya nang handak pian cucuk? Silahakan aja. Aku guru ai ja umpat guru si anu, karena guru si anu mendukung si anu. Kada ja seikung, guru si anu mendukung si anu. Aku umpat guru si anu haja, tasarah ai. Handak nang mana kah, nang mana kah, jangan bakalahi. Lawan dijaga adab lawan tuan guru tuh. Mun ada artinya tuan guru terjun ke medan politik, jangan disangkaakan nang kada baik tarus. Entahlah, kita kada mengerti apa maksud beliau. Nah, itu nah. Kita kada mengerti karena kita kada alim. Kita kada alim, kaya apa handak mahukumi sidin? Sidin laut, kita tongkat. Apakah tongkat sabilah kawa maukur dalamnya laut? Nah, itu ta. Urang alim saikung mandukung calon nang ini, nah alim nang ini mandukung calon saikungnya. Jangan dihangkupakan. Urang sama pada ulin. Ulin sama pada ulin, bahangkup kada apa-apa, galam baranai haja. Itu urang ulin, saurang galam, handak bahangkup lah. Nah, kada pintar ngarannya galam mahangkup ulin. Pikir-pikir galam. Jadi pemerintah tu didoakan nang baik-baik. Sudah. 13. Ar-ramyu bil qumlati wa hiya hayyatun. Ar-ramyu, manimbai. Nah, bahasa kita gin. Melempar, melontar, manimbai. Bil qumlah, dengan kutu. Wa hiya hayyatun, inya rahatan hidup. Misal nih, di kapala bakutu. Bisa lah masih urang bakutu wahini? Bisa ai. Bakunyungannya di kapala sini. Lalu kutu tadi tu hidup, masih hidup, dibuang, maras inya aja. Nah, maka membuang kutu lagi hidup itu menyebabkan pakir. Jadi pang dimapa? Bila tadapat kutu, matii. Bila tadapat kutu dimatii. Nah, asa ada. Nah, bujur. Apalagi nang kanyang tu di kapala lo. Prak, ja kana picek. Prak bunyinya. Hibak anu nih, kartas putih. Nang bakutu aja lah teh. Di anu pakai suroi tapis. No, set. Nah, bejalanan inya nah. Prek, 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 prek. Terus dimatii, bilanya dibiarakan hidup itu menyebabkan pian kada panduitan. Siapa nang rancak bakutu ya? Lakian kah binian? Nah, binian rancak. Ih, ini pang kutu kah nang bajalan nih? Lain lah. Ini binatang nang tarabang, nah lain kutu nang into. Bahari rancak banar tatamu kakanak bakutu. Napang banyalam haja gawian di sungai. Itu tuh kakanakan bahari kan lalaki, lalakian bibinian tajunan mulai atas jumbatan, dabau banyalam. Basampo kada? Akhirnya bakutu jadinya, atau bakawan nang sudah bakutu. Kawan ni bakutu, barabahan manjangkit am kutunya. Nah, itu. Kemudian yang ke-14, ghaslul qadami bil yamin. Membasuh talapak batis dengan tangan kanan. Nah, berarti babasuh-basuh talapak batis kada bulih pakai tangan kanan. Pakai tangan apa? Tangan kiwa berarti. Sebutingannya guru ai bisi tangan, paksa ai. Jangan mangaras, kaya pambasuh. Ini urang nang tangannya dua, berarti membasuhnya pakai tangan kiri. Nah, cucuk haja lah dalam kitab tu. Anu, Fathul Qarib misalnya. Kita belajar fikih Fathul Qarib. Orang manyalat-nyalati jariji batis itu pakai kelingking sebelah kiri. Kada dipadahkan kelingking sebelah kanan. Karena ini membasuh talapak batis pakai tangan kanan menyebabkan pakir. Lalu bila kita membasuh pakai tangan kiri, menyalat-nyalatinya pakai jari kelingking subalah kiri. Diawali daripada kelingking di batis, basasar sampai ke kelingking kiri, tapi dari bawah mencucuknya. Gitu kalau orang menyalat-nyalati beudu tuh. Nyalat-nyalati beudu tuh kayak itu. Kemana aku mandak batis? Nah kan kayak itu, mulai sini. Nah, dari bawah, kada dari atas ini kada. Kada, dari bawah. Nah, kayak itu lah, menyalat-nyalatinya. Sampai sini pulang. Nah. Ya lah tah. Paham lah. Paham kada? Paham ai lah. Takutan jawab. Jaka Habib Mustafa tampar sidin biar. Tampar aja. Habis orang ditampari. Ghaslul qadam bil yamin. Membasuh talapak dengan tangan kanan. 15. Al baulu fil ma'ir rakidi. Al baulu bakamih. Fil ma'ir rakid, di banyu nang tenang. Bakamih di banyu nang kada jalan. Di mana ya? Sumur misalnya dikamihi, bungul banar. Urang sumur gasan minum, gasan mandi, dikamihinya. Walaupun banyunya banyak, tatap itu penyebab pakir. Termasuk jua di kubangan-kubangan, kubangan lumpur misalnya, ada di jalan-jalan tuh licak. Bahasa kami di Kalua lunau, lunau, lulunawan di jalan ini, cor dikamihi, dah bungul banar kita. Kawan kena ada nang sambil lalu ambil basuh batis tuh. Tabasuh maka sancing kawan nam. 16. Ghuslul janabati, mandi wajib, Fi maudhi'il bauli wan najasati, pada tempat kencing dan najis. Mandi wajib di tempat kencing dan di tempat najis, itu menyebabkan pakir. Jadi bila mandi wajib tu cari tempat nang memang jauh daripada najis. Baparakan guru ai lawan kloset, kada papa ai, yang penting aman daripada najis itu. Kemudian ke-17, al-aklu bi usbu'ain. Makan dengan dua jari. Dua jari. Atau kayak ini. Anu, ini nah, dengan dua jari. Kayak ini nah. Apalagi kayak ini bikinnya. Ungah banar. Makan dua jari ini makannya setan. Setan tuh makan dua jari aja. Kalau Nabi Muhammad makannya tiga jari. Sidin makan tiga jari. Nah, kalau kita lima jari. Kita lima jari. Kada kawa anunya, nasinya nasi unus. Kada kawa, kada lima jari. Yalah, lauknya anu, apa ngarannya, iwak karing batanak. Iwak karing batanak atau hintalo nang batanak. Tangah hari makan neh. Anu, nasinya nasi unus. Imbah itu ada iwak karing sapat nah halus-halus tu pulang. Iwak karing sapat, laring-laring manyanganya. Wih, nyaman banar. Ada anu cacapannya nang hampalam. Nah, hampalam, imbah itu ada lumbuk parawitnya. Ada nang anu limau-limau kuit kah apa ngintu dipacahi. Wih, nyaman banar. Nyaman banar. Sako ada nang taliur nih. Nyaman banar makan kaitu, kada kisah pian tiga piring, empat piring tu kada karasaan. Atau jaring basanga kawannya, apa nyaman banar jua tu. Makan lauk jaring tu kada kisah ai. Jaring, jengkol. Jengkol nyaman. Nyaman. Ulun jujur ja, ulun disurungi jengkol, ulun katuju. Tapi ulun bersyarat. Ulun takuni nang manyurungi ni, jengkol ini pian imbah nukar langsung sanga kah atau kaya apa? Langsung sanga guru ai jar. Aku kada makan gin jar ulun. Kaitu, kada makan. Karena bebau. Bebau. 3 hari 3 malam baunya kada hilang. Cara menghilangkan bau jengkol, bila kita manukar, sudah jengkol nang dijual urang di pasar tah, sudah bajarang kalo ngintu, bawa bulik ka rumah, randam di banyu kapur saharian samalaman. Jadi bila kita tagaritik hati handak makan jaring, esok hanyar tamakan. Demi menjaga supaya kada babau. Mun dasar handak banar, paksa ai singgah makan sadidikit. Tapi ulun hapal ai rajin nang artinya di daerah nang urang banyak jualan jaring tu, nang mana nang kada babau ulun hapal ja. Hapal, oh ngini kada babau tempatnya, ka situ kami manuju. Ya. Saharian samalaman, boy, 24 jam. Paling kada samalaman. Tu paling lambat, anu, capat banar ta. Samalaman dirandam. Sore ini nah kita nukar, samalaman randam di banyu kapur. Apa namanya, rasa jaring tetap ada, baunya kadada. Pas bakamih kada babau, bahera kada babau, bakantut kada babau. Kada bau jaring. Nah, itu kita bakamih bisa kalo bau jaring. Bilanya kada dirandam di banyu kapur kaitu. Ulun katuju, tapi barandam dulu ampun ulun rajin. Jadi kada mau babau, bau jaring tu kadada. Paham lah, Bu? Suah lah pian gawi ngintah? Oi. Suah lah manggawi jaring dirandam ka banyu kapur, suah lah? Neh, kada suah. Aduh, hai. Sampai ga handak bamasuk ulun malajari lah. Ya Allah, leh. Ya Allah, hai bibinian, bibinian. Cubai kena, cubai. Esok nukar jaring, randam samalaman, apalagi kawa 24 jam marandamnya. Insya Allah rasa jaring tetap ada, baunya kadada lagi. Baunya kadada lagi. Buktiakan ja, mun ulun sudah membuktiakan pang. Tahu am pian kena. Sudah guru ai jar. Ulun randam jua saharian. Tatap babau. Nah, takdir sudah. Kada usah menyalahakan ulun. Ikhtiar sudah artinya. Takdir banar ai balum. Balum sampai. Nah, jadi makan dengan dua jari itu menyebabkan fakir. 18, al-masyyu bainal ghanam wa baina imra'atain. Nah, iya am. Al-masyyu bajalan bainal ghanam di antara kambing. Kambing ini bajalanan, inya di tangahan. Kambing kiri kanan, inya di tangahan. Kambing ni banyak, inya di tangahan bajalan. Bajalan di tangah-tangah kambing itu menyebabkan miskin, fakir. Jadi di mapa bajalannya? Jangan di tangah kambing, ka pinggir pada kambing. Itu bajalan. Nah, beda lawan bajalan di antara dua onta. Itu ada dalam kitab Adabul Alim wal Muta'allim. Siapa nang bajalan di antara dua onta, maka mawarisi lupa, kada paingatan. Ini onta nah, bedua begandeng. Kita di tangahan bediam. Tu kada paingatan tu imbahnya. Tu dalam kitab, pembicaranya tu dalam kitab. Tamasuk pian mambacai ngaran urang di kuburan tu. Tu kada mawarisi kada paingatan. Ini lalu tulak ka masigit. Baca Utuh Gampau. Benar. Baca nang intu tu maulah kada paingatan. Maulah kada paingatan pian. Jangan babaca-baca ngaran urang. Kecuali handak mencari kuburan abah, kuburan uma, di mana leh andakannya, asa sini, asa situ. Paksa maitihi ngarannya. Oh, nang ini nih Halidi. Berarti abah ngini, ya ai. Mun kada dibaca, luku salah banar ai. Ada lako kisah urang bulik haji. Kada urang bulik haji rajin balum naik ka rumah ka kuburan kuitan lako lo. Tapi ngaran nang naik haji ni mulai bahari kada bisa jiarah ka wadah kuitan. Ya Allah, padang tagah kuburan kuitan. Jurang tu pintangan situ nah kuburan abahmu wan umumu. Baduduk langsung. Duduk ai nah Yasin, baca Yasin sampai malaku tukul. Mbah Yasin sudah sampai malaku tukul nih. Wa ilaihi turja'un berarti. Udah bila sudah malaku tukul tu palak dah ampihan berarti baca Yasinnya. Mun muhdarun masih tangahan bila muhdarun muhdarun. Sampai malaku tukul nih. Datang mamarina. Ojek ja mamarina. Napa dudukan di situ? Ngini lako ja kuburan abah. Bungol ja mamarina. Ngintu kuburan Cina, tahu kah? Akhirnya tajiarahi kuburan Cina. Hanya ja Cina. Tarima kasih. Ngalih ai. Urang kada tahu napa-napa, bungol banar. Makanya jurang jiarahi kuburan kuitan tu. Bulik haji hanyar jiarah pasang. Haya ja Cina. Ini orang balo ja Cina. Ini orang salah alamat. Tarima kasih. Ya Allah, siapa ngarannya film Upin Ipin tu nang Cina tu siapa? Ah Tong. Ah Tong. Baterai lama, ja surat kabar lama. Lain Uncle, Uncle Muto lain pulang ngintu. Uncle Muto tu nah India ngintu. Nah, Salim, Salim ada aja Salim. Siapa? Uncle Salim nang bibincungan tu siapa? Salim, hah? Saleh, Saleh, Salim jar. Uncle Saleh. Uncle Saleh ni, Uncle Saleh itu kan bebenciran ngintu. Upin Ipin, Upin Ipin. Nah, Intan Bayong lain pulang. Intan Bayong siapa? Ehsan, ya. Amun yang katuju bepantun siapa? Jarjit. Amun nang rancak pingsan pang siapa? Ijat, ya. Hapal. Ngaran Upin Ipin hapal, aduh. Kakanakan, kanakan. Nasib aja lagi, hai. Hapal inya ngaran Upin Ipin, pemain film Upin Ipin. Nang gigi bisa pacul tu pang siapa? Siapa kita? Gigi bisa pacul. Tok Dalang. Tok Dalang. Ada nang pamamaian tu pang siapa? Kak Ros. Aduh. Sadang jua kalakuan. Ulun katuju jua nonton Upin Ipin, tahu lah. Daripada aku mauk melihat Indosiar, bungol banar. Indosiar tuh filmnya kaya itu aja. Mauk banar, kena ujung-ujungnya mintuha lah wani wan minantu, minantu lah wani wan mintuha. Apa-ngapa kah? Ku menangis, kaya itu kena ujungnya. Daripada niat nang kaya itu, aku baik nonton Upin Ipin, nyata tatawa. Aduh, Upin dan Ipin, inilah dia. Napa sambungannya ta? Ha? Upin dan Ipin, inilah dia. Kembar seiras, itu biasa. Upin dan Ipin, ragam aksinya. Apanya? Ada ingat lagi aku nah. Guru ni bungulan jua jawabannya. Kada tampulu kaingatan mun Upin Ipin kaya itu nah. Ada kah ya Upin Ipin tuh di Malaysia, bujuran ada kah? Ada lo leh, film banar ai. Kalau pang ada urangnya nang kaya itu, rambut sabilah aja nang kaya itu. Ada film wara ai, film. Aku nang paling katuju kam Upin Ipin tu nang anu, nang inya mancari durian wan Tok Dalang. Itu paling katuju aku. Nang lomba, lomba durian. Ingat lah? Amat Jarjit mambawa durian Belanda. Durian Belanda tu ya Kalanda. Bangat banar si Jarjit. Baturang ada Musang King ngarannya ya lo duriannya. Nah, tu ulun katuju banar malihat ngintu. Allah, kada tabaca kitab lagi nah. Upin Ipin aja kisahnya. Bajalan di antara kambing tu menyebabkan pakir. Wa bainamra'atain, dan bajalan di antara dua bibinian menyebabkan pakir. Bibinian kiri kanan, kita di tangahan. Nah, tu kada panduitan kaya itu. Nyata ai kada panduitan, saikung ada duit, saikung ada duit. Nah. Urang babini dua gin kada baimbai nang kaya itu jua pang bajalan. Paling kena pas baduduk, lakiannya di tangahan, bininya kiri kanan, kan kaya itu. Kada jua nah, artinya bajalan lakiannya di tangahan, biniannya maapit badua, kada jua nang kaya itu ah. Nah, tu anu bajalan di antara dua bibinian. Kemudian ke-19, hijamatu yaumas sabi'i minasy syahri. Berbekam pada tanggal 7 setiap bulan Arab. Hidup 7 hari. Tu jangan bebekam. Bila bebekam hidup 7 hari menyebabkan kada parajakian. Bebekam tu nang bagus 17 rasanya, 18 hidupnya tah. Jadi ada tanggal-tanggal tertentu orang berbekam itu baik. Nah, pian biasalah bebekam? Bekam itu pengobatan dari Nabi Muhammad. Penyakit-penyakit macam-macam tu bisa disembuhkan dengan metode bekam. Orang ada sakit kapala, batanong. Ngerti lah batanong? Batanong sakit kapala, sakit banar. Bekam ja. Bekam ja kapalanya, ampih tu sakit. Wayah ini ada bekam tu nang kada parlu babalah. Babalah di kapala tu kada parlu, digundul sedikit. Lalu artinya dilukai. Kada parlu bagundul. Ada alatnya, mesin penyedotnya wayah ini nang gasan di kapala lah. Mesin penyedot nang gasan di kapala nang kada memerlukan bagundul. Nya ada rajin orang alasan, aku handak aja bebekam di kapala, tapi rambutku kada baik jar. Aku ke sekolahan kada bakupiah pang. Jadi supan ditawaakan kakanakan. Ada wahini bekam nang besedot. Ulun bisa bebekam nang besedot tu. Jadi kapala kita ni diandaki selangnya ngintu. Cup. Mesinnya tu menyedot. Nyut. Jadi kulit kita tu ditariknya begenal sorangan. Inya kan kulit ni elastis. Jadi begenal. Set, ditariknya sudah begenal nang kaya itu tu, darahnya tu kena diulahakannya jalannya kaluaran tu. Set, masukkan di selangnya. Ulun bisa nang kaya itu besedot di kapala. Pian dah suah lah? Dah suah belum di kapala lah? Nang besedot kaya itu dah suah lah? Neh, nyata dah tahu dah ulun. Karena alatnya kadada di Anjir. Rasa-rasanya kadada pang kaya itu nah. Ulun baanu di Banjar situ nah. Ada nang menyedot tuh, sedot kaya itu. Nyaman awak bila bebekam tuh pian, nyaman. Lalaki bibini itu, cuma bila binian, binian jua nang membekam. Jangan nyuruh lakian bekam. Di belakang minta bekam makan wan lakian. Napa ada habar nah, habis ai taloloi-loloi berataan kaya ini. Sian tukang bekam. Nah ham tajapai jar tukang bekam. Anu, tarusakan jar. Nah, camuh ham. Bajadian ham. Sikit lagi nah. Kitab ni parak dah tamat. Tapi sakali pertemuan lagi kayaknya hanyar tamat. Bisa jua dua kali. Yang ke-20, kasratul abas bil lihyah. Banyak memainkan jenggot. Tumat jenggot harus dimainakan. Banyak memainkan jenggot merupakan penyebab pakir jua. Jenggot tu dirapiakan cukup, dimainakan jangan, apalagi di noh, pulas-pulas, dianyam-anyam kaya apakah? Mana jenggotnya panjang, hamba-hambatakannya ka muha. Menyebabkan pakir minta. 21. Qar'ul asnan. Manggarak-garakkan, manggergetak, apa bahasanya? Manggergetakkan gigi. Bisa lah pian? Nang kerikot di gigi kaya itu. Bisa kalo memain-mainkan gigi, mangarikutakan gigi. Nah, itu penyebab pakir jua. Apalagi guring, urangnya guring, gigi karikut-karikut. Jar urang tuha bahari bila urang guring gigi karikut-karikut, itu ciri pamalar. Urang tu pamalar. Ni jar urang tuha lah, ada dalam kitab. Malam ini banyak jar urang tuha dibawa. Katahuan hanya ada nang rahat guring lah, urangnya guring. Nah, kada nyambut suaranya. Nah. Guring kaya itu, tu ciri pamalar. Tapi bila kita kada guring, mainakan aja nang kaya itu, tumat gigi. Itu menyebabkan fakir. Aku nyuntuhakan lah, nyuntuhakan. Kaya itu tuh contohnya, mun maamalakan kada, dah handak jua awak kada baduit. Nah, 22. Tasybikul asabi'i haular rukbataini. Tasybikul asabi'i haular rukbataini. Apa leh? Napa leh? Sini nah. Hah? Di tasybik, tasybik tu kaya ini lah. Nah. Ini haular rukbatain atau kaya ini nah. Nyaman kalo duduk kaya ini? Ih, nyaman banar duduk kaya ini. Ini ternyata menyebabkan fakir. Hiih. Bulik pulang. Banyak banar kaluar pada mija malam ini. Wa kasratu tafqi'iha. Nah, dalam kurungnya ad-daghtu 'alaiha au sahbuha 'alaiha hatta tasdura sautun. Kasratu tafqi'iha tu bahasa kita banyak gerak sehingga sampai tasdur saut, menghasilkan bunyi. Bahasa kita kaya ini nah. Tangan ini kan dimasuk-masukakan kalo. Nah, babunyi. Manggaripok. Bahasa kita napa? Manggaripokakan tangan. Ini pun menyebabkan fakir. Maka nyaman guru weh. Dasar bujur. Dasar nyaman. Oh, krokok, krokok, krokok. Nyaman banar lah. Ternyata menyebabkan fakir. Hiih. Maklih banyaknya pantangan kita nih. Hiih, malam ini banyak banar pantangan nah, disangui ingat kadanya ai lagi pian. Banyak banar. Sikit lagi nah. 8.30 dah. Yang ke-23, wad'ul kaffi alal anfi, meletakkan telapak tangan di atas hidung. Maapalah. Ah, hai. Ah, kada ingat lagi aku. Wah, iya am. Itu. Maandak telapak tangan di hidung. Oke. Kemudian yang ke-24, qat'uz zufri bisinni, memotong kuku dengan gigi. Katuju lah rajin nang itu. Ada orang bisa kayak itu tuh, kurang gawian. Kurang gawian, memotong kuku dengan gigi. Kada boleh, kada boleh, menyebabkan fakir. 25, kasyful aurati fi wajhi syamsi wal qamari. Terbuka aurat, membuka aurat, fi wajhi syamsi, di hadapan matahari, wal qamari, dan di hadapan bulan. Bahasa kita, batilanjang di tanah lapang. Kira-kira kawa lah taamalakan ini? Suah lah taamalakan? Sawat taamalakan ini berarti dasar bepala manusia tuh. Batilanjang di tengah, apa batilanjang? Terbuka aurat di tengah-tengah terik matahari dan bulan. Nah, cuman di tengah matahari ini nah rancak. Mun di terik bulan tuh apa di malam hari tuh jarang. Tapi di terik matahari itu bisa aurat kita kelihatan. Contoh, kita memakai baju, baju kita tarang, di dalam kada balapisan. Berarti kelihatan aurat ngarannya. Makanya jangan terbuka aurat di hadapan matahari dan bulan. 26, istiqbalul kiblati bibaulin au ghaitin. Menghadap kiblat dengan bakamih atau bahira. Tapi ini langsung. Maksudnya tuh di tanah lapang, kada ada dinding. Tahu pada arah kiblat ke situ, bakamih hadap ke situ. Bahira hadap ke situ. Bakurinah, maka ini menyebabkan fakir. Fakir. Beda halnya kalau di WC. Itu kada apa-apa. Karena posisi rumah kita keadaannya memang kada kawa diapa-apai lagi, maka mau kada mau maulah WC, klosetnya tuh menghadap ke kiblat. Tapi kan bedinding, kada apa-apa nang itu. Lalu kita betakai ya, tapi menghadap kiblat kada apa-apa, tapi dihalat oleh dinding. Nang kada boleh tuh di tanah lapang tanpa ada dinding menghadap kiblat. Itu nang kada boleh. Apalagi bakurinah, bahira di Masjidil Haram. Makinnya ai. Tahu pada ada kiblat, maka bahira. Bahira. Kawan ulun musim haji suah tatamu orang anu, tatamu tahi salambak di Masjid Nabawi. Tahi di masigit ada tahi salambak. Balambak tahinya. Tu antara dua, mungkin tabahira. Kada mungkin pang mahirai baistilah. Amun mahirai baistilah tu dasar ganal banar dosanya tu. Mun tabahira mungkin, tapi balambak bujur. Berarti tu bakurinah lah batakai ngintu. Iya lo? Amunnya tabahira berarti di salawar lo. Ini balambak. Balambak tahinya tu balambak. Jadi tatamu lawan ulun lo, guru-guru jar. Aku kam jar. Tatamu tahi jar di Masigit Nabawi. Tahi napa jar urang? Tahi nusia. Astagfirullahalazim jar urang. Hah? Sawat ada tahi tu kaya apa leh? Jangan dibayangkan lah. Kita di masigit paling melihat tahi cacak, tahi manusia. 27. At-tasa'ubu fis shalah, manguap di dalam sembahyang. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Menguap nang kaya itu, ah. Camuh itu. Tapi bila kaluar suara lah panjang, nah itu batal. Ya lah, dalam fikih misalnya kaya itu, kaluar suara panjang itu batal. Gitu. Manguap babunyi subuh Jumat tuh banyak nang kaya itu. Urang baca alif lam mim as-sajdah. Ah, aja. Hah. Ada jua nang manguapnya manyambur nang kaya itu tuh. Kaluar huruf kho berarti panjang, batal. Ha, itu. Aduh, sikit kena. Sampai 30. Ini sudah 27, tiga lagi, tiga. 28. Al-busaqu alal khala'i warramadi. Busaq artinya baludah. Alal khala, di tanah lapang, warramad, dan sisa bara api. Ada loko bara api, mas babara nih. Cuh. Maludahi bara api itu menyebabkan pakir. Apalagi bakorinah liur saurang dimasaki. Aku nang marasai guru aja manyanga banyu liur. Hah, ada kah urang kaya itu? Ada lah. Ada musim kakanak bahari. Kisah bamasak-masakan ada loko papanciannya nah halus ngintu. Ririnjingan kakanak. Anu tungkunya sardin, sardin ABC. Itu tungkunya di bawahnya ada api. Jadi manggalagak kaya itu. Minyaknya habis, liur diulah minyak. Han bungol banar kakanak bahari lah. Kakanak bahari. Zaman siapa guru? Zaman kami pang. Makanya nyambat. Imbahnya kada lawas bakurap barataan. Gara-gara liur disanga. Bakurap. Bakurap. Ujar urang tuha bahari, nah ujar urang tuha pulang. Ujar urang tuha bahari jar, bila maludahi kawan tu bisa bakurap. Bisa lako kakanakan rajin baluludahan. Cuh jar, maludahi kawan. Kena kawan balas, cuh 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 jar. Batimbakan ludah. Tu ujar urang tuha bisa bakurap. Tahu lah pian kurap? Kurap pang. Kurap. Kawannya campah, kurap, panau, kudis, sangkadi. Itu tuh bubuhannya, bakula aja nya barataan itu. 29. Wad'ul yadi alal khaddi wa anta qa'idun bila waja'in. Wad'ul yadi, meletakkan tangan, alal khaddi, di pipi. Wa anta qa'idun, sedangkan ikam rahatan duduk, bila waja'in, tanpa ada nyeri, tanpa ada sakit. Amunnya ada sakit, kada papa maandak tangan ka pipi. Sakit gigi, mau kaya ini nah. Kada papa, tapi ini ndak ada sakit, ndak ada napa, duduk urangnya. Nah, ini menyebabkan fakir. Nah. Jangan, jangan kaya itu, jangan, jangan. Kemudian nang ke-30, man fataha ala nafsihi baban minas su'al, jar Nabi. Nah, ulun baca di muka tadi. Fatahallahu alaihi sab'ina baban minal faqri. Siapa yang membuka atas dirinya satu pintu daripada mengemis, niscaya membuka oleh Allah atasnya 70 pintu daripada kepakiran. Nang menyebabkan pakir nomor 30, katuju mengemis. Wa hadhil asya'u kulluha minal adabi wa dzauqi. Ini samuaan nang disambatakan jar sidin termasuk daripada bahagian, artinya adab, bagian adab, dan di sini karena kita tahu maka harus kita tinggalkan. Wa dzauq, dan bagian daripada perasaan. Wa tarkuha aula, adapun meninggalkannya itu lebih utama. Meninggalkan yang disebutkan nang 30 buting tadi itu lebih utama. Iz minha, Karena yang demikian itu daripadanya ma warada fihin nassu, ada nang memang dari riwayat. Nang disambatakan 30 buting tadi. Ada nang memang diambil dari riwayat-riwayat, wa minha, dan sebahagiannya ma sabata bit tajribah, apa-apa nang sudah tetap pada pengalaman. Jadi ulama menulis itu berdasarkan ada nang sebahagian dari dalil dan sebahagiannya dari pengalaman. Pengalaman orang-orang bahari lalu dituangkan ke dalam kitab, lalu jadi pantangan gasan kita. Nah, wallahu a'lam, jar sidin. Gin situ gin dulu leh. Nah, kena kita sambung. Mungkin sekali pertemuan lagi tamat kitabnya nih. Sekali pertemuan lagi tamat. Mungkin sini aja dulu nah, minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan hadir barataan panjang umur, sehat afiat, kabul barataan hajat, hidup beberkat, salamat dunia, salamat akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.